Hai guys, hai teman-temanku semua, salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan Rinduku, Rindumu Jua. Jangan menangis lagi, aku ada untukmu. Teman-teman, di topik bacaan hari ini kita akan cuba menyimak apakah kamu bakalan menerima orang baru atau masih ada orang lama yang akan tampil untuk mengeringkan air matamu. Siapakah dia yang dapat merasakan apa yang sedang kamu rasakan melalui kesedihan dan perasaan rindu yang serupa? Seseorang yang masih ada untuk kamu. Baiklah, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini bagi mendapatkan pencerahannya. Perlu saya terapkan bahawa general reading ini akan menarik energi banyak orang dan tidak semestinya akan resonate dengan situasi kamu. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan yang dipaparkan. Teman-teman, mohon diberikan semangat serta dukungan semua untuk channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Okey guys, kita akan mulakan dengan cuba menarik energi seseorang ini ya. Seseorang yang merasakan dia masih ada untuk dirimu. Kita cuba lihatkan siapakah orang ini. Seseorang yang dapat merasakan kesedihan kamu, seseorang yang merindukan kamu seperti mana kamu merindukan dirinya. Siapakah dia? Seseorang yang masih ada untuk kamu. Siapakah orang ini? Seseorang yang masih akan ada untuk dirimu. Two of Coins. Orang ini bekerja keras, teman-teman. Saya menangkap energi seseorang yang walaupun sangat mengutamakan pekerjaannya, orang ini sering memikirkan kamu dan memendam rasa. Tetapi orang ini cenderung, teman-teman ya, seperti tidak mahu kamu tahu yang dia sangat memerlukan kamu, dia sangat mencintai kamu. Orang ini, teman-teman, entah kenapa hari ini ya, saya menangkap energi daripada Two of Coins ini, seseorang yang cukup menggilai kamu. Tetapi ketika dia berada berdekatan dengan kamu ataupun di hadapan kamu, melalui video call ataupun secara langsung ya, dia tidak menampilkan sisi ini. Seolah-olah kamu ini tidak begitu penting dalam hidupnya. Tetapi ketika kalian berjauhan, kerana di sini ada sebuah kapal layar, teman-teman ya, yang mengindikasikannya dari gambar ini, mungkin beberapa di antara kamu long distance relationship. Ada juga indikasi yang mengindikasikan yang ini mungkin ya, pasangan sah kamu sendiri. Tetapi dia cenderung seperti sangat fokus kepada pekerjaannya dan seperti memberikan kamu gambaran yang dia seperti acuh dan tidak acuh ada kalanya. Tetapi tanpa kamu mengetahui, tanpa kamu sedari, perasaan yang dia miliki untuk kamu ini cukup dalam. Orang ini dapat mengimbangkan pekerjaannya dengan apa yang dia rasakan dengan kamu. Perbedaannya, dia tidak mahu bersikap terburu-buru. Nah, dengan kehadiran kad ini juga, teman-teman ya, saya dapat menangkap energi daripada seseorang bukan sahaja menggilai kamu, tetapi ada rasa takut sesuatu yang dia tutupi. Mungkin, teman-teman ya, tanpa pengetahuan kamu, orang ini sudah ada pasangannya. Tetapi mungkin tidak dia ceritakan kepada kamu, maka dia agak takut untuk mendekatkan dirinya dengan kamu. Kerana dia sedar, dia tidak berterus terang bahawa dia ada pasangannya. Tetapi kerana dia terlalu menggilai kamu, dia diamkan perkara ini. Nah, saya tangkap ini daripada kartu yang pertama ini ya. Orang yang cukup bekerja keras. Orang yang cukup bercita-cita ya. Kartu kedua jelas memperlihatkan apa yang saya barusan terangkan tadi. Dia terpaksa ya menyembunyikan hal-hal yang tertentu kerana dia tidak mahu kehilangan kamu. Dia tidak mahu kamu jadi so insecurity dan kamu akan lepaskan. Kerana dia tidak pernah ya bertemu dengan seseorang secantik, setampan dan dia merasakan sangat bahagia ketika bersama dengan kamu. Ada sesuatu yang dia agak risaukan di sini ya. Dia berpegang kuat kepada hubungan kalian
sikap berjaga-jaga agar kamu tidak dapat mengetahui sesuatu. Selain daripada dia mungkin pasangan orang lain, dia sudah ada pasangan, ada sesuatu yang saya tangkap dia tutupi di sini. Tetapi kerana dia tidak mahu kehilangan kamu. Ada kalanya orang ini seperti ada kalanya teman-teman hubungan kamu dengan orang ini seperti stuck. Kamu tidak tahu apa yang dia lakukan di belakang kamu. Nah, saya tangkap energi yang seperti itu Tetapi daripada segi keuangan, orang ini okey teman-teman dia baik-baik sahaja. Kita akan lihatkan lagi. Ada kalanya kamu merasakan hubungan ini tidak ke mana-mana. Dengan si dia ini Knight of Wands. Teman-teman, pergerakan percintaan daripada si dia ke kamu ini slow, steady and sure. Sangat perlahan seperti saya sebutkan di awal pembacaan ini dia tidak terburu-buru. Seperti ada sesuatu yang perlu dia pastikan. Nah, apatah lagi jikalau ini melibatkan pasangan sah dan orang lain. Maka pergerakan dia kepada kamu cukup perlahan, cukup berhati-hati. Dia tidak mahu kehilangan kamu dan saya merasakan perasaan ini adalah long lasting. Perasaan yang seperti akan kekal bersama si dia ini sehinggalah bila-bila masa sahaja. Orang ini benar-benar jatuh cinta dengan kamu Ketiga-tiga kartu mengindikasikan cukup kuat sekali earth element teman-teman zodiac Capricorn, Taurus, Virgo. Mungkin kamu dengan orang ini mempunyai elemen yang sama-sama earth element seperti Virgo, Taurus, Capricorn, Taurus, Virgo, seperti itu saya menangkap dari sini. Kita akan lihat lagi. Orangnya cukup bekerja keras, money oriented dan cukup bercita-cita tinggi. Dan dia tidak mahu hubungan kalian ini menjadi penghambat terhadap cita-citanya. Maka orang ini akan bergerak secara slow and steady. Seven of Cups. Nah, walaupun slow and steady teman-teman perasaan dan lamunannya kepada kamu ini cukup luar biasa. Dia sangat takut kehilangan kamu I don't know you guys, apakah di sini ada cinta yang sembunyi-sembunyi yang melibatkan orang lain di pihaknya atau di pihak kamu. Tetapi yang pasti dia cukup bahagia bersama dengan kamu. Dia cukup bahagia dengan perasaan ini, sesuatu yang dia tidak mahu kehilangan. Orang ini sering melamunkan kamu. Ketika dia melamunkan senyuman kamu, bicara kamu, canda tawa kamu, dia akan senyum-senyum sendiri. Seperti secara tidak langsung menginspirasikan dirinya. Orang ini, I don't know you guys, merasakan begitu sayang sekali kepada kamu Tetapi saya boleh katakan teman-teman orang ini dihadapkan dengan pelbagai pilihan. Ramai lawan jenis yang tertarik dengan dirinya. Dia menarik lawan jenis ini secara otomatis. Apakah kerana dia ini dikenali oleh ramai orang? Saya menangkap penampilan yang cukup menarik daripada si dia ini Penampilannya sederhana tetapi cukup menarik. Sangat mudah menarik lawan jenis. Di sini ada The Hermit. Ada kalanya orang ini memiliki sisi spiritual yang tidak kamu ketahui. Seperti saya sebutkan barusan tadi ada kalanya kamu merasakan hubungan ini seperti stuck. Entah orang ini hilang ke mana. Dia tidak hilang ke mana-mana, tetapi ada kalanya dia cenderung menarik diri untuk introspeksi diri. Ada perasaan bersalah menjalankan hubungan ini dengan kamu. Dia tidak menyangka dia jatuh cinta dengan kamu. Nah, di sini jelas terlihat sama ada di pihaknya ada orang lain, ada pasangan sah ataupun di pihak kamu. Saya lebih menangkap lebih ke arah pihaknya. Maka dia terpaksa ada kalanya menghilang, menarik diri. Ketika kamu mengejar mungkin kamu agak meledak-ledak ingin mengetahui akan keberadaannya, kamu mungkin texting berlebihan, orang ini akan cenderung memblokir ataupun menukar nombor handphonenya. Saya menangkap begitu hari ini, saya tidak tahu mengapa Nah, orang ini seperti tidak mahu terburu-buru kerana dia takut perasaan dirinya kepada kamu seperti kamu, terlalu kuat mengejar. Maka ada kalanya dia menghilang, tidak berkabar dan kamu seperti tidak tahu sama ada dia serius ataupun tidak.
Nah, saya mendapatkan gambaran yang seperti ini. Tetapi cukup sinkron ke tema readingan hari ini tanpa kamu sedari, ada ketulusan cinta daripada dia yang tidak pernah pergi ke mana-mana. Orang ini memang akan ada untuk kamu. Kita akan lihatkan dengan lebih jelas, teman-teman, ya. Di saat dia melamunkan kamu, di saat dia merindukan kamu, apakah yang dia rasakan? Ketika dia melamunkan kamu, merindukan kamu, mungkin kalian jarang bertemu, ya, atau dia menghindar. Ketika dia merindukan kamu, apakah yang dia rasakan? Wow, Four of Wands. Teman-teman, orang ini bukan saja menggilai kamu, ya. Perasaan yang cukup bahagia, berwarna hijau. Orang ini ada perasaan emosi yang cukup memahami kamu. Kamu tahu, teman-teman, dia tidak suka, ya, jikalau kamu ini sering seperti menyimpulkan sesuatu dengan cepat. Saya menangkap ada kata-kata daripada dia ke kamu, ya. Beberapa di antara dia pernah mengatakan ini. Jangan terlalu menyimpulkan sesuatu, jumping into conclusion too quickly. Dia pernah mengutarakan ini kepada kamu. Ketika kamu mungkin bertanyakan sesuatu, mungkin secara tidak langsung menuduhnya, dia akan berkatakan ini. Jangan terlalu cepat menyimpulkan sesuatu. Perasaan yang dia rasakan ketika merindukan kamu cukup bahagia sekali. Dia cukup melamunkan, ya, alangkah bahagianya jikalau kamu ini merupakan pasangan sahsi dia. Jikalau dia dapat bernikah dengan kamu, menjadikan kamu bagian daripada hidupnya. Berwarna hijau mengindikasikan go for it. Dia sangat menginginkan kamu. Dia merasakan kamu ini begitu bersinar-sinar, begitu cantik di hatinya, begitu tampan buat si dia. Ada keinginan untuk bernikah dengan kamu, ya, dan dia sering melamunkan ke arah ini. Ketika dia melamunkan kamu, merindukan kamu, dia pasti akan melamunkan, ya, persandingan, pernikahan di antara dia dengan kamu. Sering melamunkan isu ini. Dia merasakan begitu bahagia sekali ketika menggambarkan kamu di pikirannya. Seperti ada perasaan yang begitu kuat, ya, yang memberikan dia green light, go for it. Tetapi apa yang dia inginkan bercanggah dengan keadaan yang sebenarnya. Maka ada kalanya dia cenderung menarik diri untuk lebih introspeksi diri. Saya menangkap orang ini ada perasaan sedikit bersalah, ya. Mungkin bersalah terhadap keluarga, pasangan sahnya. Tetapi dia tidak sedar. Ini sesuatu yang tidak dia lakukan secara sengaja, bertemu dengan kamu dan kemudiannya jatuh cinta dengan kamu. Nah, ketika dia merindukan kamu, ini yang dia lamunkan. Kita akan lihatkan lagi, teman-teman, seperti apakah pula dengan kamu? Apakah yang kamu rasakan di saat kamu merindukan atau memikirkan dia? Apakah kamu juga seperti melamunkan hal-hal yang sama? Kita lihatkan di pihak kamu, ya. Seperti apakah energi kamu ke dia detik ini? Wow, di sini begitu sinkron, ya, dengan kartu Hermit yang berdekatan ke arah pihak kamu. Queen of Swords menunjukkan kamu di pihak yang sudah banyak pengalaman, ya, tentang perhubungan percintaan. Beberapa di antara kamu di sini memiliki trauma dalam hubungan sehingga takut. Ada yang sudah menutup diri dan tidak mahu lagi bercinta. Apatah lagi, ya, mengikuti readingan yang seperti ini. Kamu fed up. Kamu tidak mahu lagi membuka hati kamu untuk sebuah perhubungan ataupun berbincang berkenaan atau berkaitan dengan isu-isu yang berkaitan dengan hati dan perasaan. Ini berlandaskan trauma yang sudah kamu lalui. Beberapa di antara kamu di sini seorang janda atau duda, ataupun kamu sedang berdealing dengan seseorang yang menyatakan dia seorang janda atau duda. Tetapi mungkin dia belum selesai dengan pasangan sahnya. Nah, jelas terlihat beberapa di antara kamu long distance relationship. Dengan kehadiran kartu ini di pihak kamu, teman-teman, kamu ingin sebuah perhubungan yang berjalan dengan cepat, yang ada kejelasannya, yang ada kepastiannya. Ketika kamu sukar mendapatkan ini daripada si dia, kamu akan memutuskan untuk sama ada tidak berkomunikasi ataupun bertindak untuk pergi. Nah, di sini teman-teman, ya, ada kartu Hermit yang lebih ke arah kamu. Saya menangkap, ya, detik ini, teman-teman, kamu cukup kesepian, kamu merasakan keseorangan, dan kamu sanggup begini kerana kamu tidak dapatkan penjelasan daripada hubungan ini. Ketika kepastian yang kamu cari itu tidak ditemukan, kamu bertindak sama ada mundur, memutuskan, atau lepaskan. Kamu orang yang ingin sesuatu itu berjalan dengan cepat.
berjalan ke arah sebuah kepastian. Tetapi si dia taking his or her own sweet time. Dia bergerak dengan secara berperingkat. Ada sesuatu yang tidak jelas yang kamu rasakan dari orang ini, maka kamu putuskan. Atau jikalau dia tidak dapat memberikan keputusan ataupun jawapan yang pasti, kamu akan bertindak untuk mendiamkan, hilang, berundur atau melepaskan hubungan ini. Nah, ini energi kamu detik ini. Kerana kamu tidak mahu dimainkan. Kamu sudah banyak pengalamannya dalam hubungan, maka kamu tidak mahu dimainkan. Overall energy, death. Wow, benar ya? Beberapa di antara kamu di sini, teman-teman ya, ini sebuah hubungan yang sudah berakhir, ending. Tetapi entah kenapa ya, memori di antara satu sama lain masih teriang-iang di pikirannya, di kepala kalian. Beberapa di antara kamu ataupun dia di sini sudah cuba ya move on, tetapi masih lagi dibayang-bayangi oleh satu sama lain. Jelas terlihat di sini ya, ending mengindikasikan sama ada kamu yang melepaskan pergi ataupun orang ini sudah melepaskan kamu, pergi meninggalkan. Sama ada baru-baru ini ataupun sudah agak lama. Baiklah teman-teman, kita akan lihatkan dengan lebih jelas ya ke tema readingan hari ini. Siapakah dia yang akan hadir dalam hidup kamu sebentar lagi? Kita cuba lihatkan ya, ciri-ciri seseorang, sama ada orang baru ataupun orang lama yang akan tampil mengeringkan air matamu, yang akan kembali memberikan kamu sebuah harapan. Seseorang yang masih ada untuk kamu. Sama ada dia orang baru ataupun orang yang sudah pergi meninggalkan kamu, ataupun kamu yang pergi meninggalkan koneksi hubungan ini. Apapun itu teman-teman ya, kita cuba lihatkan. Seseorang yang masih ada untuk kamu dan akan tampil mengeringkan air matamu. Seseorang yang dapat merasakan kesedihan, kerinduan yang serupa. Siapakah dia? Siapakah dia yang masih ada untuk kamu sehinggalah detik ini? Nah, orangnya cukup misterius. Orang ini banyak melakukan pelbagai hal, pelbagai perkara atau pelbagai hal di belakang kamu. Maaf ya teman-teman, terbata-bata kata-kata hari ini ya. Orangnya cukup misterius, cukup tertutup, cenderung agak pendiam. Nah, orang ini suka bercanda dengan kamu, kerana kamu juga sangat suka bercanda dengan dirinya. Ketika kalian bercanda ya, dia sangat suka bercanda dengan kamu. Ini dapat dilihat dengan jelas daripada kartu Knight of Coins ini. Dia sangat suka bercanda tawa, mengusik kamu, dan kamu juga ya sangat lucu orangnya. Sangat humoris ya, sangat suka bercanda tawa dengan dirinya. Tetapi teman-teman, apa yang tidak kamu ketahui, dia cukup misterius. Kelakuan atau perilakunya yang cukup tertutup. Banyak yang dia tutupin di belakang kamu. Ketika dia melakukan sebuah tindakan, slow and steady, banyak yang tidak kamu ketahui. Orangnya juga mempunyai ataupun memiliki sisi insecurity ya. Nah, saya tidak tahu teman-teman ya apa yang dia tutupi. Mungkin perihal pekerjaannya, mungkin perihal keuangannya, keluarganya, pasangannya, statusnya dan sebagainya. Ada hal yang dia tutupin daripada kamu. Saya menangkap energi seseorang yang sangat aktif di waktu malam, sangat aktif memikirkan kamu di waktu malam, melakukan sesuatu itu dengan secara silent ya. Tidak akan memberitahu orang sekelilingnya. Orangnya agak pendiam. Kita lihatkan lagi ya, ada sisi insecurity daripada si dia. Sepertinya hubungan kalian ini ya lebih ke arah komunikasi. Ya, lebih ke arah komunikasi. Di sini juga teman-teman ada dokumentasi ya yang berkaitan dengan, I don't know you guys, perhubungan kalian ataupun perhubungan di salah satu pihak yang sedang didiamkan. Kerana letter ini bersebelahan dengan the moon yang mengindikasikan mungkin ada surat perpisahan, dokumentasi penceraian yang disembunyikan ataupun yang masih belum proses ya, belum selesai, sama ada di pihak dia ataupun di pihak kamu. Nah, kamu mungkin sedang berdealing dengan seseorang yang seperti ini. Ataupun saya merasakan ya, kalian ini lebih ke arah berkomunikasi ketimbang pertemuan. Jarang bertemu. Ataupun mungkin ya, tidak pernah bertemu. Clouds. Hubungan yang dipenuhi dengan perasaan uncertainty. Tidak sure, kamu tidak pasti apa yang terjadi, apa yang sedang berjalan di hubungan kalian. Maka di sini kamu tidak mahu dipermainkan lagi.
Kamu cukup serius sebenarnya. Kamu inginkan kejelasan. Tetapi walaupun ada komunikasi, mungkin masih ada sedikit komunikasi daripada si dia ke kamu, perkara itu tetap tidak jelas. Hal-hal yang berkaitan dengan hubungan kalian ini masih tidak jelas. Ketika kamu persoalkan, orang ini mungkin berdolak dalih, banyak alasan, banyak storynya. Nah, di sini teman-teman hubungan kalian sepertinya sudah lama berjalan, tetapi tanpa ada kepastian. Beberapa di antara kamu di sini long distance relationship. Sama ada long distance relationship ataupun rumah kamu dengan rumah orang ini agak berjauhan. Di sini ada mountain teman-teman Kamu berdiri dengan seseorang yang cukup keras kepala. Orangnya cukup ego, cukup keras kepala dan ada halangan yang besar di sini teman-teman Selain daripada long distance relationship, berjauhan, saya juga menangkap energi seseorang yang tidak akan mendengarkan kamu. Seseorang yang mempunyai ketetapan caranya is either my way or the highway. Sama ada kamu mendengar caranya ataupun tidak ada cara lain. Orang ini seperti cukup degil sekali keras kepala. Nah, ini juga turut terlihat di Two of Coins. Seseorang yang tidak akan berganjak daripada pendiriannya. Kita akan lihat lagi Tetapi cinta yang dia miliki untuk kamu teman-teman, sekali lagi sebesar gunung ini. Perasaan yang cukup besar dan dalam menggilai kamu. Orang ini pekerja keras. Orang ini cukup pekerja keras dan orang ini juga seseorang yang sering memikir. Banyak yang akan dia pikirkan. Dia akan memikirkan halangan dan rintangan di hubungan kalian. Walaupun dia tidak mendengarkan kamu, dia tetap akan memikir apa yang kamu beritahu dia, apa yang kamu bincangkan. Orangnya pekerja keras dan juga sangat kuat memikir. Dari segi perasaan dan kehendak hatinya, sangat berhasrat sekali Orang ini cukup menggilai kamu, memiliki perasaan yang besar dan juga keinginan dan hasrat yang cukup besar untuk dirimu. Saya juga menangkap kerana ada sesuatu yang dia sembunyikan, sering terjadi persengketaan, salah faham salah faham di antara kamu dengan dia, sesuatu yang berulang sehingga kamu bertindak untuk menarik diri. Nah, di sini teman-teman, walaupun sedemikian rupa orang ini akan mencari cara untuk mengekalkan kamu. Dia takut kamu tinggalkan kerana sehinggalah detik ini dia masih ada untuk kamu. Energi yang sukar melepaskan, walaupun sama ada dia atau kamu berada di pihak ketiga. Jikalau ada hubungan yang seperti itu, ini pembacaan umum guys. Jikalau kalian saling single, dia akan mencari cara untuk mengekalkan kamu di sisinya. Saya lebih menangkap kamu sudah ingin melepaskan. Kamu sudah ingin mengikhlaskan. Kerana kamu merasakan tidak ada kepastian terhadap hubungan ini. Sesuatu yang sering berulang, tidak jelas daripada dia. Daripada sering-seringan selisih faham, bertengkar, lebih baik kamu diamkan sahaja hubungan ini. Tetapi orang ini mengalami kesukaran untuk melepaskan kamu. Kamu tahu kenapa? Kerana dia terlalu menggilai kamu. Walaupun dia sering introspeksi diri, mendiamkan hubungan, jauh di dalam hatinya dia tidak mahu kehilangan kamu. Energi yang melekat, sukar untuk dilepaskan. Sama ada kamu yang bersio ular atau dia yang bersio ular. Sama ada kamu yang berzodiak Capricorn, Taurus, Virgo atau ini adalah zodiaknya. Kehadiran zodiak yang lain yang paling kuat di sini terlihat seperti Scorpio, Virgo, tetapi lebih kuat teman-teman ke arah Capricorn, Taurus, Virgo dan kita ada Aries di sini. Nah, ini yang paling kuat dan juga kita ada Scorpio, Seven of Cups. Teman-teman, ini zodiak yang paling kuat terlihat dalam bacaan hari ini Mungkin ada zodiak lain yang hadir secara kecil-kecilan. Siapakah dia? Dia seorang yang cukup spiritual orangnya agak beribadah Daripada segi perasaan, jikalau kita bincangkan ke tema readingan hari ini, sepertinya sudah kelihatan terjawab. Orang ini mempunyai perasaan yang cukup dalam, akarnya cukup dalam. Dia seperti merefleksikan kamu mirroring. Sangat mencintai kamu, menganggap kamu seperti keluarganya dan dia tulus mencintai kamu. Terlihat daripada Knight of Coins, perasaan yang begitu utuh. Daripada pihaknya ada Four of Wands di sini teman-teman Seseorang yang sangat ingin bernikah dengan kamu, menjadikan kamu bagian daripada hidupnya. Ketulusan cinta itu ada,
kepekaan daripada emosinya kepada kamu juga wujud. Orang ini tidak akan begitu mudah melepaskan kamu dan masih ada untuk kamu sehinggalah detik ini. Kerana akar ini jauh ke dalam, teman-teman. Nah, walaupun datang angin, datang hujan, mungkin semua daun ini akan jatuh, tetapi akar itu tetap berada di dalam tanah ini Perasaan itu masih ada untuk kamu sehinggalah detik ini. Di sini teman-teman terlihat dengan jelas beberapa di antara kamu atau sebahagian besar daripada kamu terikat dengan sebuah ikatan karma. Kamu dengan dia memang terikat sebuah ikatan karma di antara kalian. Kita akan gunakan kartu yang sama. Apakah yang dapat dirasakan berlandaskan emosi kerinduan, kesedihan kamu? Ketika kamu mungkin rindu, ketika kamu mungkin sedih, apakah dia dapat merasakan hal yang serupa? Orang ini mungkin masih ada secara fizikal, berdekatan atau berjauhan ataupun dia long distance relationship dengan kamu. Tetapi yang pasti sama ada dia masih mempunyai ikatan dengan kamu ataupun sudah melepaskan pergi. Apakah dia dapat merasakan hal yang serupa ketika kamu merasakan kerinduan, kesedihan di hati kamu? Nah, mungkin kalian sudah melepaskan satu sama lain. Ini contoh lain. Mungkin dia sudah menjalankan hidupnya, kamu juga sudah menjalankan hidup kamu. Mungkin dia berdealing dengan orang lain detik ini, kamu juga berdealing dengan orang lain. Tetapi persoalannya, ketika kamu kesepian, introspeksi diri, merasakan kesunyian, kamu mungkin memikirkan, merindukan seseorang. Apakah dia masih dapat merasakan emosi kamu? Nah, itu soalannya. Kita coba lihat di sini The Hierophant. Yes, teman-teman, jawapannya, orang ini mempunyai perasaan yang cukup dalam dengan kamu. Seperti seolah-olah orang ini sudah berkomitmen dengan kamu. Nah, di sini mungkin ada yang pasangan sah kamu sendiri. Seseorang yang sudah bernikah dengan kamu. Orang ini serius daripada segi perasaannya kepada kamu. Sudah saya sebutkan daripada awal pembacaan, ketika Hierophant berada di bawah moon, ini mengindikasikan sesuatu yang dia diamkan. Walaupun dia sangat menggilai kamu, menganggap kamu seperti bahagian daripada hidupnya, dia diamkan. Kerana ada perkara-perkara yang tertentu. Nah, dengan kehadiran The Hierophant ini juga mengindikasikan seperti tree ini. Ada ikatan batin yang cukup kuat di antara kalian. Maka ketika kamu menjalankan ataupun mengalami emosi yang bergejolak, memikirkan, merindukan, dia turut merasakan ini. Kerana orang ini perasa, orang ini pemikir, dia dapat merasakan sesuatu itu dengan cukup dalam. Orang ini banyak merenung, teman-teman. Maka dia dapat menangkap emosi kamu dengan mudah. Orang ini orang yang suka memerhati, suka observasi. Kita akan lihatkan lagi. Banyak perihal tentang kamu, walaupun sekecil mana yang dia akan perhatikan. Mungkin hal-hal yang kecil yang tidak kamu sedari tentang diri kamu, tetapi dia akan mengingati dan memperhatikan walaupun hal-hal kecil itu sekecil apa sekalipun. Mungkin ada hal-hal tentang diri kamu sekecil apa sekalipun yang tidak kamu sedari. Tetapi dia perhatikan. Orang ini seperti lebih menganalisa kamu ketimbang dirimu sendiri. Di sini ada Six of Wands. Mana pun dia pergi, teman-teman, ada perasaan kedamaian di jiwanya. Dia merasakan kamu sentiasa mendukung dirinya. Orang ini merasakan kamu ini adalah pencapaian, kejayaan buat dirinya. Kemana pun dia pergi, teman-teman, sama ada dia sudah pergi meninggalkan hubungan kalian ataupun baru-baru ini berpisah, tidak berkomunikasi, kemana pun dia pergi, dia akan membawa perasaan ini bersamanya. Kerana dia sudah menganggap kamu soulmate-nya si dia. Di sini terlihat dengan jelas ada ikatan karma di antara kalian. Nah, di sini ada Ten of Wands. Wow, teman-teman, jelas dilihat di sini Ini jelas terlihat sama ada kamu yang lepaskan atau dia yang lepaskan. Perasaan yang cukup berat sekali ketika terpaksa melepaskan satu sama lainnya. Apakah dia merasakan emosi kerinduan, kesedihan kamu? Ya, teman-teman, dia merasakan cukup membebankan hatinya. Ada kalanya dia bertanyakan, apakah kamu sudah move on? Apakah kamu kembali bernikah? Apakah kamu masih menanti? Apakah kamu sebenarnya merindukan dirinya? Ada beban di hatinya yang cukup berat ketika kalian ini mungkin saling melepaskan atau dia pergi melepaskan.
Teman-teman, di sini ada The Hangman. Pisces cukup kuat di sini ya. Saya menangkap energi si dia yang seperti kalian mungkin sedang jedah, sedang introspeksi diri, dan dia seperti dalam posisi tergantung ya. The Hangman ini mengindikasikan seseorang yang perlu melihat daripada perspektif yang berbeza. Dia terpaksa dalam posisi tergantung seperti ini agar dapat melihatkan perkara itu dengan lebih jelas. Kamu tahu teman-teman, ada beberapa di antara dia yang merasakan kurang yakin ya untuk meneruskan hubungan ini dengan kamu. Dia perlukan dukungan kamu dan dia perlu diyakinkan. Di sini ya, setiap langkah yang dia maju ataupun yang dia lakukan, dia merasakan seperti this person feels like he did not do enough for you. Seperti dia tidak melakukan apa yang kamu inginkan. Itu yang dia rasakan ya. Maka terjadilah hubungan yang seperti ini, kamu lepaskan. Dia merasakan dia tidak melakukan apa yang kamu inginkan untuk dirinya. Ataupun ada sesuatu yang tidak dia dapat lakukan untuk diri kamu. Dia merasa dia tidak dapat puaskan kamu di sini. Ada sesuatu kepastian yang kamu cari yang tidak dapat dia berikan. Nah, ketika ini bersebelahan dengan Ten of Wands, keadaan ini benar-benar membebankan hatinya. Nah, kamu lihat ya, sehinggalah detik ini ya, seseorang yang masih ada untuk dirimu. Bukan sahaja aktif di waktu malam, tetapi dia tidak dapat tidur malam. Orang ini merindukan kamu, teman-teman. Dia sangat merindukan kamu. Tetapi entah mengapa ya, dari tadi saya merasakan ya, walaupun dia merindukan kamu, tidak ada pergerakan dari dia. Dia cenderung memilih untuk tidak berkomunikasi, cenderung memilih untuk bersikap misterius, kerana orang ini penuh dengan perencanaan. Dia tidak mahu terburu-buru. Dia tidak mahu terburu-buru mengejar kamu. Tetapi ketika dia tidak melakukan sebarang aksi, mendiamkan kamu, dia tidak dapat tidur malam. Anxiety, insomnia, tidak dapat tidur malam, memikirkan bagaimana dia menyakitkan kamu, menggantungkan kamu. Tidak ada penjelasan daripada dia. Dia sedar dia seharusnya langkah maju ke depan dan memberikan penjelasan. Tetapi pada detik ini dia merasakan dia tidak ada penjelasan yang baik. Nah, seperti itu ya. Maka ini sangat membebankan dirinya. Sehinggalah dia dapat menjelaskan situasi ini dengan lebih baik, dia akan datang kepada kamu. Di sini ada Death. Kamu mendapat kartu ini 2 kali, teman-teman. Orang ini sebenarnya ya, dia masih ingin mentransformasikan kehidupannya. Dia ingin melepaskan perkara-perkara yang lalu dan memulakan sesuatu yang baru untuk kamu. Ini yang dia pikirkan. Selagi dia tidak dapat mengecapi ini, dia tidak akan datang kepada kamu. Tetapi seperti ketema readingan hari ini, walaupun dia diam, dia misterius, dia tetap ada untuk kamu. Kita lihat lagi ya, satu kad lagi. Orangnya bingung detik ini, teman-teman. Dia dapat merasakan kerinduan kamu, dapat merasakan segala emosi kamu. Tetapi dia memilih untuk diam, dia memilih untuk tidak memberikan jawapan kerana dia bingung. Nah, dengan cara ini, dia juga seperti memilih untuk mendamaikan situasi di antara kalian. Sehinggalah dia dapat mencari langkah yang lebih baik, penjelasan yang lebih baik, baru dia akan datang kepada kamu. Sebenarnya saya menangkap orang ini sudah banyak berubah, teman-teman. Ada banyak transformasi yang terjadi di hidupnya. Tetapi dia seperti masih menutup diri. Di sini jikalau kamu pertikaikan sama ada dia menghadirkan orang lain ya, selain kamu, dia dan orang lain, jikalau kalian berada di pihak ketiga, tidak ada. Nah, jikalau kalian saling single, dia tidak menghadirkan orang lain. Dia banyak merenungkan hubungan ini dan masih lagi menghargai kamu. Perasaan dia kepada kamu tetap mengalir walaupun ada banyak rintangan dan halangan. Orang ini daripada awal pembacaan masih ada untuk kamu. Nah, kehadiran zodiak yang lain di sini ya, terlihat seperti Taurus, Leo, Sagittarius, Pisces kuat di sini, Gemini, Scorpio hadir 2 kali teman-teman ya, dan juga Libra. Hampir semua zodiak hadir di sini, tetapi yang paling kuat sudah saya sebutkan tadi. Bottom of the deck, Queen of Coins. Wow. Saya menangkap ini energi kamu ya, yang lebih ke arah memulakan hidup yang baru. Kamu lebih menyibukkan diri, menjalankan tugas kamu ya, menguruskan urusan-urusan domestik,
memberikan perhatian lebih kepada anak, orang tua kamu, keluarga kamu, menguruskan urusan-urusan di rumah dan juga menjalankan sebuah perniagaan atau kerja kamu dengan baik. Di sini kamu lebih memfokuskan kepada diri kamu. Kamu sudah mulai mendapatkan kekuatan ya. Ketika kamu ikhlas melepaskan, kamu semakin tampil confident, yakin, semakin mandiri. Tetapi sebaliknya orang ini ya yang masih ada untuk kamu sangat merindukan kamu. Ada seperti perasaan ingin memeluk kamu yang sudah tidak tertahankan lagi dan dia sangat mengagumi kamu. Sebenarnya teman-teman, posisinya begini. Sebenarnya dia tidak boleh tanpa kamu. Dia merasakan kamu ini sosok yang cukup penting di hatinya. Dia sangat mengagumi keyakinan dirimu. Dia sangat mengagumi sikap mandiri kamu. Menurut dia, kamu ini bijak. Kamu ini bijak sekali. Kamu tahu apa mahu kamu. Maka dia sedar walaupun dia sedang memposisikan kamu seperti ini dalam hubungan kalian, dia tetap yakin yang you can go through this. Kamu mampu menjalankan ini. Nah, dia begitu yakin akan kemampuan kamu. Dia sangat mengagumi kamu. Sementara kamu di sini cukup menyibukkan diri ya, lebih memfokuskan ke arah mencari uang, memperbaiki diri dan mengikhlaskan segala sesuatu. Tetapi kamu masih tidak melupakan dia. Sebahagian besar daripada kamu di sini tidak begitu mudah ya untuk melupakan orang ini. Tanpa kamu sedari, ketika kamu sudah maju ke hadapan, orang ini masih ada untuk dirimu. Nah, di sini Virgo juga kuat ya. Kita akan lihat lagi teman-teman. Menggunakan Oracle card ini, kita akan cuba lihatkan ke depannya. Apakah niat utama kehadiran dia sebentar lagi dalam hidupmu, selain daripada hanya mengeringkan air matamu? Orang ini mungkin orang baru, orang lama. Apakah kehadirannya sekadar hanya mengeringkan air matamu? Nah, kita cuba lihatkan kepada niat-niat yang lain di hatinya. Ketika dia masih ada atau akan tampil untuk kamu ya, apakah ini hanya sebatas mengeringkan air matamu? Apakah niat yang tersembunyi di hatinya untuk kamu ketika dia tampil nanti? Saya tidak tahu, tiba-tiba saya menangkap energi yang begini, teman-teman. Ini mungkin akan resonate dengan sebahagian daripada kamu ya. Beberapa di antara kamu yang baru berpisah akhir-akhir ini. Saya tiba-tiba menangkap seseorang yang merasakan dia membuatkan keputusan yang tidak tepat. Dia akan datang semula kepada kamu dalam waktu yang singkat ini. Dia merasakan perpisahan di antara kalian ini is a mistake, kesilapan, dan dia akan dengan cepat perbaiki ini. Nah, ini mungkin tidak akan resonate dengan semua orang, sebahagian daripada kamu ya. Teman-teman ambil mana yang resonate sahaja, yang tidak resonate disingkirkan. Seperti itu ya. Jangan lupa ini pembacaan umum teman-teman. Pembacaan umum yang menarik banyak energi orang. Kita lihatkan ya, apakah niat utama kehadiran dia sebentar lagi dalam hidupmu selain daripada mengeringkan air matamu. Wow, abundance. Saya juga menangkap beberapa daripada dia yang mungkin ada hutang dengan kamu di sini. Sama ada hutang cinta, hutang budi, hutang dari segi keuangan. Akan ada kelimpahan. Sesuatu yang akan dipulangkan. Dia juga akan make sure yang dia tampil untuk bukan saja mengeringkan air matamu, tetapi untuk membahagiakan kamu. Nah, ini niat tulus daripada hatinya. Mungkin datang membantu dari segi keuangan, memulangkan uang-uang kamu, ataupun di sini dia ingin pastikan yang kamu bahagia. Victim. Selama ini teman-teman ya, dia menyadari. Dia seperti main mental victim, yang sebenarnya hakikatnya kamu adalah victim itu. Dia mulai sedari, walaupun dia bermain mental victim, seolah-olah dia adalah mangsanya, dia menyadari. Kerana apa yang sudah dia lakukan, pergerakan yang begitu tidak pasti, kamu adalah mangsanya. Sehingga kamu melepaskannya, bertindak untuk pergi, memutuskan. Kerana apa yang kamu inginkan, sesuatu itu bergerak dengan pantas. Tetapi dia ini begitu perlahan dan pasti dalam pergerakannya ke kamu. Nah, di sini ada release. Teman-teman, ketika dia datang kepada kamu, dia akan cuba menyingkirkan, melepaskan segala energi-energi negatif ya, yang menghantui dia. Beberapa daripada dia ini mungkin baru kehilangan seseorang atau ada trauma dicinta di perhubungan lepas. Ketika dia tampil, maka kerana ini ya, dia dapat memahami emosi kamu dengan baik. Emosi kesedihan kamu, emosi kerinduan kamu. Kerana sebenarnya orang ini juga mengalami fase-fase yang sama.
Dia juga pernah mengalami trauma-trauma yang sama seperti kamu. Maka berlandaskan pengalaman ini, dia akan cuba melepaskan negative energy yang begitu menghantui si dia sehingga dia takut untuk maju ke depan dengan kamu. Ketika dia datang kepada kamu, teman-teman, dia akan pastikan kamu tidak lagi menjadi mangsanya. Dia melepaskan energi-energi yang positif dan dia juga akan berpasrah. Dia akan meletakkan effort, usaha terhadap hubungan kalian, tetapi pada waktu yang sama, dia ingin pastikan kamu bahagia. Nah, selebihnya jikalau ini di luar kawalan si dia akan pasrahkan. Sekurang-kurangnya dia sedar, dia sedang cuba mengupayakan sesuatu. Bottom of the deck, ada sesuatu yang dia temui, teman-teman ketika dia masih ada untuk kamu dan tampil kembali untuk mengeringkan air matamu. Ada sebuah discovery, sesuatu yang dia temukan. Seperti ketika datang menyingkirkan energi-energi negatif, dia dapat menemukan sebuah pencerahan daripada kamu. Sesuatu yang kamu berikan kepada si dia. Sesuatu yang akan dia hargai. Mungkin ketika bertemu dengan kamu, dia akan mendapatkan sebuah pencerahan, mungkin ada salah faham yang kamu berjaya clearkan dengan si dia. Kita akan lihat lagi, teman-teman ketika dia hadir untuk mengesat atau mengeringkan air matamu, apakah yang akan dia katakan dengan kamu di sini? Pasti, teman-teman ketika dia tampil nanti, akan ada kata-kata daripada si dia, seseorang yang masih ada untuk kamu, dan apakah yang akan dia ungkapkan ketika dia tampil untuk mengeringkan air matamu. I can't be with you. Nah, teman-teman, ini sesuatu yang perlu kamu feel. Apa yang ingin dia beritahu kamu ketika dia tampil lagi? Ada kesukaran untuk menikahi kamu, ke jenjang pernikahan, untuk benar-benar berada di samping satu sama lain dengan secara sah. Ini sangat menjawab ke tema readingan hari ini. Seseorang yang secara sah, secara bertulis tidak dapat bersama dengan kamu. Tetapi menjawab ke tema readingan hari ini, walaupun tanpa sebuah ikatan sah, orang ini masih ada untuk kamu. Dia seperti ingin meyakinkan kamu, walaupun dia tidak dapat menawarkan sebuah pernikahan, tetapi walaupun dia tahu I can't be with you. Kalian berdua tidak akan ke jenjang pernikahan. Tetapi dari segi perasaan, fisikalnya, dia masih ada untuk kamu. Nah, ini perlu dia jelaskan. Maka ada semangat nekat untuk kembali bertemu dengan kamu, menjelaskan situasi ini. Dia ingin kamu tahu dan faham, walaupun kalian tidak dapat ke jenjang pernikahan bersama, walaupun mungkin tidak akan ada ikatan sah, tetapi orang ini akan sentiasa ada untuk kamu. Dia berpasrah, release. Saya tidak tahu, teman-teman, apakah kerana ini cinta segitiga, ada halangan halangan orang tua, ataupun kalian simply berjarak jauh. Yang pasti ada mountain tadi yang mengindikasikan sesuatu yang memblocking hubungan kalian. Nah, dia ingin kamu faham, walaupun kalian bernikah dengan orang lain, dia bernikah dengan orang lain, dia sentiasa ada untuk support emosi kamu. I still feel the pain. Untuk mengutarakan ini, I can't be with you. Untuk mengutarakan yang dia tidak dapat bernikah dengan kamu secara sah, I still feel the pain. Dia masih dapat merasakan kesakitan itu. Nah, ini berlandaskan apa? Dia dapat merasakan emosi kerinduan, emosi kamu yang memikirkannya kerana dia dapat merasakan perasaan yang sama. Di sini, teman-teman, dengan kehadiran The Hangman juga mengindikasikan banyak pengorbanan sebenarnya di perhubungan kalian ini. Sama ada kamu yang perlu berkorban atau dia yang perlu berkorban. Yang pasti ada pengorbanan. I know you don't feel the same. Sebenarnya di sini dia dapat merasakan yang kamu tidak menyetujui, You don't agree. Kamu tidak menyetujui ketika dia perlu melepaskan kamu, ataupun ini energi yang terbolak-balik ataupun kamu dapat merasakan dia tidak menyetujui ketika kamu melepaskan dia. Seperti itu. Salah satu daripada kamu tidak menyetujui dengan keputusan ini. I see life differently now. Seiring berjalannya waktu, dia mulai melihat hidup ini perhubungan ini, ikatan ini dengan cara ataupun sudut pandang yang berbeda. The Hangman. I see life differently. Dia memandang hidup ini dengan cara yang cukup berbeda. Orang yang masih ada untuk kamu menyedari
Mencintai seseorang itu tidak semestinya memiliki. Nah, itu berbalik kepada pepatah ya, yang sering saya terapkan di setiap pembacaan. Mencintai seseorang itu tidak semestinya memiliki. Nah, ini yang dia terapkan. Mungkin tidak dapat ada ikatan khusus dengan kamu, tetapi orang ini sentiasa ada untuk kamu. I see life differently now. Dia mulai melihatkannya kepada sudut pandang yang berbeda. I have too much to lose. Ini sesuatu yang kamu sedari sebenarnya. Jikalau dia mengorbankan untuk berada di samping kamu, banyak perkara di pihak dia yang perlu dia give up. Yang perlu dia give up itu apa teman-temannya? Korbankan. Ya, ada pengorbanan yang cukup besar di sini teman-teman. Jikalau dia benar-benar ingin bersama kamu, atau ada pengorbanan yang cukup besar yang perlu kamu pertarungkan jikalau kamu ingin bersama dengan si dia. I can be myself with you. Nah, kerana dia dapat merasakan dia boleh menjadi dirinya sendiri ketika bersama dengan kamu, maka ini yang dia utarakan untuk meyakinkan kamu, walaupun kalian tidak dapat ke jenjang pernikahan bersama, dia masih ada untuk kamu. Nah, ini sangat kuat mengindikasikan ya, seseorang yang sudah kamu kenali, hubungan yang sudah cukup lama, mungkin ya benar-benar cukup lama, dan sehinggalah detik ini, dia masih ada untuk kamu. Orang ini masih memimpikan kamu, masih melamunkan kamu. Tetapi ada indikasi yang menunjukkan dia sudah tidak mahu ya mengganggu hidup kamu ketika kamu sudah memutuskan atau dia memutuskan untuk pergi. Tetapi dia tetap ada untuk kamu. Nah, ini yang perlu kamu tahu. Seseorang yang kamu begitu cintai, mungkin kamu rasakan selama ini seiring berjalannya waktu, dia sudah pergi meninggalkan kamu. Sebenarnya tidak, teman-teman ya. Mungkin tidak ada ikatan khusus di antara kalian, tetapi dia tidak pernah meninggalkan kamu. I compare others to you. Sehinggalah detik ini dia masih membandingkan kamu dengan orang yang dia pilih, dengan orang di sekitar kalian ya, sama ada kawan-kawannya, orang-orang yang berdilin dengannya ya. Dia masih membandingkan kamu dengan yang lain kerana tidak ada orang lain yang seperti kamu. Queen of Coins. Dia sangat mengagumi kamu, sangat mengagumi apa yang dapat kamu lakukan. Dia tahu kamu ni orangnya kuat daripada determinasi dari segi perasaan dan hati kamu. You have a very strong willpower ya. Dia menyadari kamu ni orangnya kuat. Tidak ada orang lain yang sebaik kamu, setulus kamu. Baik teman-teman, kita akan buka beberapa initial ya. Di sini ada huruf R ya. Seseorang yang masih mengagumi kamu sehinggalah detik ini. Ada huruf R Romeo, P Papa, D Delta, C Charlie, ada huruf Q Quebec, ada huruf W, ada huruf H Hotel, N Norway, S Sierra, T Tango, dan terakhir sekali ada huruf X X-ray. Baik teman-teman, R, P, D, C, Q, W, H, N, S, T, dan X. Baiklah teman-teman, saya harap tema readingan hari ini ya menjelaskan isu yang sebenarnya. Seseorang yang menurut kamu sudah pergi, tetapi sentiasa ada untuk dirimu. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Saya sangat mendoakannya yang kalian akan tetap bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.